Lôi con bơm hè, lôi con bơm hè. Ôi đây chú Linh Chuyên. Lôi con bơm là thì là con ngọt. Militum non Happy New Year kecoje pamsidam lo. Bangso ningkan kimi nitum ahim kecoje aprang. Ado kawe pamsame amahor paklang paniglo. Kecoje tuma. Alang like rodip sar lo non kebang ji ningkan kimi pen ke alang li ladak nilitum office along assistant manager alang li non kelongpo ang den lo non ang ring do bom lo alang li si assistant manager lo busame alang li aprang ke nu hotel long si kam chong dada bang alang lila si puri ke paplang ahin bang ke hektik alang ilang ikha jo non puri ta pinangan paplang tang lo alang li ke amen bang ke la bang ke samson sor la dang non ni tumulong assistant manager do bom amen non ke bang jri bang ke alang li bang ke inoda branch manager longpo alang li long le aprang non running kan ke mi chora perlo laga boithalang solo alang li sitame aprang ke no sangti pali ka chupur choda mani do banglo la bangke ile tum branch manager lo aba la bangke ladak boithalang solo lo alang like aprang sitame nok chutum ben choreng choda bang sitame non inut isi branch manager lo lang tha lang chinglu ben non si bang iglang lapuna lang tha la bangge grisa lo alang li non top senior alang li kichoi phamsidam bon lo alang li aprang broiler kopilo chathagan si kita cara ni, tuan sedang non alang li bangke isi ladak top senior lo assistant manager ke pelangi pamsidam bom lo kami non amat ke alang li mani gelang apor do celang non iru ni apilo tang alang li.